Þetta er, já, dansverk með tónlist, nýri tónlist frá Sigur Ós. Fyrsti innblásturinn var eiginlega bara tónlist Sigur Ósar, þannig að við fórum svolítið að spinna við eldra efni. Við notum líka raddirnar mikið, hann notar á sama hátt og söngvarar gera hann svona meira bara eiginlega dansa með röddunum. Já, ég held að sko tónlistin inspirar hreyfingar og hreyfingar inspirar tónlistina, sko, þannig að þetta skiptist á. Danssýningar eru oft svona sá staður þar sem allar listgreinarnar koma saman. Já, þetta verður ekki línuleg frásögn af neinu. Nei. En þú gætir mögulega séð línulega frásögn. Þetta verður í Hörpu í Flóa 20. og 9. og 30. desember.